3, 2, 1, dins. Comparteix aforismes, practica llengües. Un aforisme es defineix com una sentència o indicació breu que expressa una reflexió profunda i complexa. Prové del grec aforismos i significa definir. Hi ha hagut grans pensadors que ens han ofert aquest gènere a través de frases que s'han convertit en cèlebres. D'Aristòtil, l'ignorant afirma, el savi dubta i reflexiona. A Einstein, és més difícil desintegrar un prejudici que un àtom. Al Servei de Llengües hem iniciat un recull d'aforismes en diversos idiomes per fer visible i practicar la riquesa cultural i lingüística que tenim la sort de compartir al campus de la UAB. Volem ampliar i enriquir aquest recull. T'hi apuntes? Un sognatore è un uomo con i piedi fortemente appoggiati sulle nuvole. Ennio Flaiano. El que has après no ho recordes, però tampoc no ho oblides. Josep Maria Carbó. Le temps de lire, comme le temps d'aimer, dilate le temps de vivre. Daniel Pennac. La vida no es la que uno vivió, sino la que uno recuerda, y cómo la recuerda para contarla. Gabriel García Márquez. Dummheit ist etwas Ursprüngliches. Johann Wolfgang von Goethe. Det finnes ikke dårlig vær, med dårlige klær. Vanlig norsk. Those who surrender freedom for security will not have, nor do they deserve, either one. Benjamin Franklin. Há metafísica bastante em não pensar em nada. Fernando Pessoa. Da ragazzo ero anarchico. Adesso mi accorgo che si può essere sovversivi soltanto chiedendo che le leggi dello Stato vengano rispettate da chi governa. Ennio Flaiano.
Je ne suis pas d'accord avec ce que vous dites. Mais je me battrai jusqu'à la mort pour que vous ayez le droit de le dire. Voltaire. Además de enseñar, enseña a dudar de lo que has enseñado. José Ortega y Gasset. Die Entwicklung der Technik ist bei der Wehrlosigkeit vor der Technik angelangt. Karl Kraus. Lying is done with words and also with silence. Adrienne Rich. Todo mundo me diz que teño que fazer exercício, que é bom para a minha saúde. Mas nunca escutei ninguém que diga a um desportista: tens que ler. José Saramago. A mi sempre m'han fet por els metges, perquè t'aixequen la camisa i et fan abaixar els pantalons. Joan Fuster. Els aforismes ens fan reflexionar i ens apropen a les llengües d'una manera divertida i enginyosa. Ens vols ajudar a ampliar el recull d'aforismes? Comparteix-ne, en la llengua que vulguis, al mur dels aforismes o a les nostres xarxes socials.